Kelai. Kelai. Kelai ini banyak pariwisata pariwisata yang selalu dikunjungi dari orang-orang luar sana. Oleh karena itu, para pemirsa dan para sahabat dan juga keluarga, sayang sekali kalau kita tidak bisa mengunjungi Kelai ini, di mana banyak sekali pemandangan-pemandangan yang selalu kita kunjungi. Oleh karena itu, untuk kekuasaan Allah yang senantiasa memberikan suatu keindahan alam ini hanya untuk kita nikmati dengan berbagai pemandangan-pemandangan atau kesabarannya. Oleh karena itu, saya minta kepada rekan-rekan saya dan juga para sahabat saya, ayo kita sama-sama untuk mengunjungi yaitu Gunung Melangi. Ya, di belakang saya ada air terjun yang tidak henti-hentinya. Dan saya sudah keliling di antara gunung yang lain, Gunung Cikanter, Gunung Sotong. Bahkan di sini banyak sekali pemandangan-pemandangan yang sangat luar biasa. Inilah yang dikatakan kekuasaan Allah. Banyak sekali tanaman-tanaman bunga-bunga yang tumbuh di atas batuan itu, sehingga kita dapat bisa menikmati dan mensyukuri atas segala apa yang kami lihat dengan kebesaran Allah-Nya. Dan di sana kita tuh banyak sekali air terjun dan pohonan yang begitu tinggi, tebing-tebing yang begitu menjulang, sehingga kita tidak bisa dapat untuk menikmatinya lagi apabila kita tidak bisa untuk mengunjungi lagi di sini. Alhamdulillah dan juga banyak rekan-rekan saya yang sudah datang ke sini dari orang-orang jauh, sehingga banyak support untuk menikmati pemandangan-pemandangan yang ada di sini. Oleh karena itu, marilah kita ayo sama-sama untuk berkunjung, menikmati taman wisata air terjun yang ada di sini. Oke, demikian tadi. Terima kasih buat saya. Mohon maaf atas segala ucapan dan kekurangan. Kami akhiri. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman saya namanya Bang dari Jakarta. Lihat pemandangannya, oke, mantap banget. Ayo para kawan-kawan, teman-teman, dan juga para santri yang sekiranya mau berkunjung, masih banyak waktu untuk kita datang di sini, supaya kita bisa menikmati alam kekuasaan Allah yang Allah ciptakan semesta ini menjadi satu keindahan. Oleh karena itu, marilah kita bersama-sama untuk berkunjung menikmati udara segar di air terjun Cimarinjung, yaitu curug yang sangat istimewa. Banyak pemandangan-pemandangan yang kita tidak pernah pahami, sehingga kita dapat menikmati pemandangan ini menjadi luas. Yuk, lihat di sana bukit-bukit yang di atas. Hebat banget. Dan tumbuh-tumbuhan yang menghijau. Mau mandi di air terjun ini, maka harus kita lebih hati-hati lagi karena airnya sangat deras banget. Ayo kawan-kawan, kita menuju ke bawah.
Masih kayak inten batunya gini, Mas. Hah? Masih kayak inten. Iya. Segi 6. Nih. Bodoh. Anak udah. Ini inten bukan? Kan Iya ini. batuan itu. Cincin. Kita lagi nyari batu-batu yang unik dan antik. Nah, contohnya gitu belanan ini. Seperti patahannya, tapi ada yang utuh. Ini patahannya ini. Oh, seperti udah berbentuk. Batu garam namanya. Ada garam. Iya. Nanti ada ya. Ada batu garam. Udah berbentuk dia. Sudah. Matiin dulu ya. Oke.